Ahojte, volám sa Patrik, svita na dobré časy. A ako ste mali možnosť dnes vidieť, tak sme dnes pracovali v dobrej hospode, kde bolo kopec ľudí a naučili sme sa obsluhovať ľudí, kde sme obsluhovali spôsobom s roznašaním jedla. Zákazník v dobrých časoch má možnosť si vybrať zo 16 druhov remeselného čapovaného piva. Tak dnes boli kamzíci vlastne fanúšikovia v dobrých časoch a takisto prišla ma podporiť rodina a takisto aj kamaráti, takže urobil som im radosť a budem sa v tom snažiť pokračovať. Ahoj, jmenuji se Tomáš Vošeda a dneska jsem se zúčastnil akce v dobrých časech. S Patrikem Svitanou jsme obsluhovali dneska naše fanoušky i lidi, co přišli sami na jídlo. Bylo to hodně zajímavé, bylo to zpestření takhle v sezóně, moc jsme si to užili. Čepovali jsme pivo, roznášeli jsme nápoje, vlastně uklízeli jsme i stoly, nebo spíše více já, Patrik moc ne. Ale, jak říkám, bylo to moc zajímavé a moc mi to líbilo. A dneska se objednalo nejvíc Kamzik Burger. Já si myslím, že ne, protože ti číšníci a servírka si musí pamatovat hodně věcí najednou, aby nezapomněli 2-3 stoly najednou a to si nemyslím, že bych zvládl. Takže klobouk dolů před ním a ještě dneska, když měli plnou hospodu, tak to zvládli fantasticky. Či by som to dokázal robiť, tak celkom sa mi to zapáčilo a verím, že ak by som nemal nič po kariére, tak budem si hľadať robotu a v dobrých časoch ma zamestnajú.